How about Uphole? Ndikhumbula itimu yam mfundini. Amadoda, magatsha, bafana, onono, type ezirayithi mfundini. Yabo. Siphethe uThunderboy. Injadamo ke leyo mfundini. Suka naye edojo. Thunderboy. Power zakhe ke ngumbane ke yena ke. Uguti ngento zombane. Like noba yintoni wayekwazi udibanisa mani earphones azithi but zithi yabo yonke into yakhe man. Kubekho sisters yena uthi igama lakhe uLava Girl but andiboni lava pha mfondini. uLava Girl uyaloya ubhizi ngamadoda jaqa zakhe xa sifika etournamentini ba okay kubi ku right kutheni uyayazi uvela adlale ngabo mfondini. Ndela nayo bekunjaya moblade ntesha lantwana endenza nari qala kamuyibona yabo but ke ndayibamba mos umjito grand itype man leyana udelight usharp but akumanzisa unye ngakulinge umzame ndangena naye phakathi sisuka enonqena obeza amagama but apho wazishiya izidumbu ke ifanyazi izidumbu waqala kubouncer ophela ku DJ wabuya ngentela yenye way sahlala phe area empundu enye ulamjita but asikho lapha and then ibe ngumedem idlala ngemililo ke lowana zanga sagodole Russian ekhona akapheka uyanya uthi so but ke mani sasiyitime enkulu man iyabona entsha ezama ukulwa necrime apha ekuhlaleni but ke kwenzeka mos kwafika amanye asiwazi avelaphi 3000 ababulala abanye bonke wasinda mna most imidyane anyway andikayazi nepower yam but ndimo wasindayo ke apha Ikuseka liphosele manje uzwe. Thank you. Yango.